Hercules! Napalabas, pinagdaaran ni Encantada Diwan ni Hercules nga gananad daytoy kaputad dalang iti asidegda ti kabusor. Pinaliumat ni Hercules ni Marie. Kat iti daytamot lagun daway, nakita ni Hercules tinapintas a babae arimwar iti balay ni Marie. Kat sinurot na daytoy. Kabayatan na, agsarsarita dala kay dugan ken lakay hirman. Itagagayam, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo anapolwan. Tinangisit a kandila, dito'y drama tayo. Hercules! Ay, sayang nga agpaisaw, ti kinapintas day ja babae. Kasla prinsesa, ti kinapintas na. Nga road. Ay, ngam saan mo't a tao, no di kat mangmangkik mat. Ay, no saan maparmak day jay amang mangkik. Ay, saan nga agimbag ti saka, Herman. Anya? Ay, kaasi ka matugan. Nagdakulan ti may sasakam. Kasano ka pa yun niya agbiag? Ay, unay kan Herman. Ay, di nakman butbutngan. Ay, saan ka abot-bot ngayon? Ay, sapay man-mano ti makalasa ti kastasa kit dugan. Anya? Ay, diyak pa kayat ti matay, Herman. Ay, saan ka pa'y matki di amatay Ininot laeng. Anya? Ay, unay. Ay, di ka nagsangit, dugan. Rabak ko lang dayjay. Saan ka pa'y matamatay kahit mangasawa ka pa? Ha? Mala, di ka nagsangsangit. Joke ko lang dayjay nga imbagak. Saan na mabalin na ito? Naskan ama parmak ko dayjay amang mangkik. Agparang ka, si ka amang mangkik. Di mo kumaalaan ti bagi ni Mare. Itad mo nga rudan kanyak, ti babato, Hercules. Agparang ka, amang mangkik. Adda aklaeng dito'y likodam. Anya? O anya, itad mo ka din kanyak, ti babato. Wano patayak laengan dagiti kaarubham. Saan, mang mangkik? Wano patayak laengan ni Marie. Di mo aramiden dayta, mang mangkik. Saan ko mangarod anatangkan ti ulom, Hercules? Itad mon kanyak ti babato. Pumanaw ka iti bagi ni Mare. Kat iparang mo ti pudpud no alangam. Apay kuma nga aramidak dayta. No di mo aramiden dayta, jakmat ititid kun ka ti babataw. Anya? Pumanaw ka pa'y nga umuna iti bagi ni Mare. Sakbay nga itid ko kun ka ti babataw. Dinak alilawan, Hercules. Saan kang al-alilawan, mang mangkik? Itid ko kun ka ti babataw. Kat pumanaw kan iti bagi ni Mare. Gaputa nakakaasimot. Sigurado ka? Wen, mang mangkik. Itid ko kun kan ti babataw. Basta di mo dangran ni Mare. Kan agasam matan dagiti dinangram akalugarak. Kasta? Wen, mang mangkik. Agtong palak iti imbagak. Basta iparang mutipud no alangam. Sige. No dayta ti kayat mo, Hercules. Basta itad mon kanyak ti babato. Ha? Nagalasgayam ti langam, mang mangkik. Nagatidog ti dilam. Kun kaslamata ti ulag dagiti matam. Kun adda pa'y saram. Nakita mo, tipod-pod no, alangak, Hercules!
Mare, umadayo ka. Kartengam. Dayta amang mangkik ti simrek iti bagim. Anya? Kartengam ti umadayo, Mare. Wan, Hercules! Ita! Hercules! Agtungpal kagarudan iti nagtulagan ta. Itad mon kanyak ti babato. Nalakakalagayam ang maalilaw, mangmangkik. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Hercules? Apay ko mga itad ko kan kati babataw. Ulbad ka, Hercules. Iti na ito'y ngay naramid mo. Ad-adadang rakdag iti kalugaram. Kastamatan nga agsubliak iti bagay ni Mare. Di mun maaramid day tamang mangkik. Apay kumaasaan, Hercules? Gaputa parmaken kan. Anya? Naglastog kan? Di nakabalan! Nagparunwar ka iti apoy iti imam. Wan! Kada ito, iti parakan ka! Anay ka! Maururam ti badaw. Daita, tirumbangkan ka! Hercules! Nagpudot! Awan mo gayang baon mo kanya, Hercules! Daito'y paiti apoy! Anay ka manan! Nagsakit! Mauram akaw! Urang pa'y tangay naramid ko ka, Hercules! Nagpudot! Masinita ka! Daito'y paiti apoy! Anay ka! Nagpudot! Anay ko kunam! Ngam saan mo ta maur-oram ti kudil mo? Nagsakit! Di na kulbudan, Hercules! Amaw ka kunam lang, dayta! Di mo marikrik na ti apoy apan nakabalin ka! Ha? Ha? Makita! Umisong kapayan! Talaga jak marik na ti apoy apan nakabalin mo. Gaputa na pudpudot pa iti apoy nga adda iti bagay. Anya ti kayat mo asawan. Ti datdatlag ang ipon tinwang. Nabarbara pay ngam ti apoy apinarnoy mo. Anya? No saan mo amarik na ti pudot ti apoy? Aramatag ti sabali apan nakabalin ko. Ha? Anya dayta? Aramatag ti angin apan nakabalin ko. Angin? Wen! Angin ti pan nakabalin ko. Awan ti gaway mo iti angin apan nakabalin ko. Daytoy nangisit a kandila tinangisagmak kanyak. Manipod na pirot ko daytoy a kandila. Jak amun ti mapaspasama kanyak. Kas kumaita. Kalaat nga adda nagparang sa iro. Iddapak ti apoy daytoy a kandila. Sana maiddak ti silaw ti kandila. Anya ti aramidak. Nagsakitan tintero abagi kising. Gigi. Magpapada tayo iti marikrik nalita. Ay, aday wanda tayo pa yan dagiti kabarangayan tayo. Kapit napasamag ka na tayo. Gusto lakit din ni Tata Herman. Aramid da ito iti dakas ngayong kanto.
Anya nga rodon ti mapasama ka da tayo. Andiyo ka mulita. Nilaan ka no Hercules ti makaagas ka da tayo. Anya pa'y latiar aramidam, mangmangkek. Sa anak ang mabutang iti ibagbagam nga angin. Ti kasan it niping tuyad ikalal. Ha? Nagpigsa nga angin? Saan agagangay da ito'y nga angin? Talaga saan nagagangay da itanga hangin? Hercules! Babaan iti panakabalin ko. Mabalin ko abilinan ti angin! Anya? Ay! Kalata nagpigsa ti hangin, dugan! Iwan ngagpaisaw. At nga tabagyo na. Ay, saan nagagangay da ito'y nga hangin, dugan! Ang mga no aramid da ito'y ti mangmangkek! Anya? Nalabit, naglablabanan, damang bangke kan Hercules. Anya? Anya kumangay ti baal ni Hercules iti mangmangkay. Kwa, ay, parsiitan na di matana, tapno maparmek na. Anya? Wen, kasta ngagpaiso taramiden na. Angin! Ako pamdayta lalaki kat patayan! Di nakabaalan apatayin day tang angin. Gaputa siyak ni Hercules! Anya ti aramidam, Hercules! Di nak maitayab tinapigsa nga angin. Anya ti naramid mo! Gaputa na dagsunak, mangmangkek. Kasano kuma nagbalin ka nagdagsan kat nagkutong ka lalaki! Tipunam, mangmangkek. Tiyan niniwan mo, Hercules! Apay ti ang niniwan ko? An niniwan! Dagiti nagado anwang! Anya? Kasano ko maamakitam dagiti nuwang ang niniwan ko? Ha? May siyak nga inkantaw! Sa nagagangay dagiti matak, makitak dagiti nagado nga an niniwan tinwang! Kasta ka de, mangmangkek. Apay ajak makita dagiti nuwang nga ang niniwan ko? Imposible! Uray no jak makita. Ibagakan ka ti katukad ita ti kinapigsak. Anya! 30 anwang ti kinapigsak ita, mangmangkek. Anya! Isuan na dagsunak. Dinak basta maitayab ti angin mo. Talaga gayam manay dumduma ka, Hercules. Jaklaim pagaraw, pamaramid mo ti kastoy. Balagan ka, mangmangkek. Iti kanito ang nagdisso ti gamgam ko kan ka. Matay ka matan. Apay nagkatawa ka, mangmangkek. Di basta maparmak! Hercules! Anya? Wan, malagip kunting baga kanyak ni Encantada diwan. Tila ang nangisit a kandila ti rumbang asapulaw. Tapno matay ti kalaban ko. Anya pailang ti araramidam, Hercules? Darupan na kon! Daytoy ti para ken kat. Nagpinsang agpaiso ti danog mo. Angam, di nakmaparmak, Hercules! Nya? Daytoy pay. Amok asaan ka basta maparmak, mangmangkek. Sa pulag tinangisit a kandila. Anya! Iti kanito ang maalat dayjay ang nangisit a kandila. Kanibusan na mo. Saan?
Di mo aramidan dayta, Hercules! Apay kiti nasaan, Mang Cake? Binalagan ka itayon. Ano mabalain? Saan tan nga aglaban pay? Hangam naskan nga agawag ka ni kati babataw, Hercules! Aginggat adda kanyak ti babataw. Awan ti asino man ang makaagaw. Tata Herman, Ha? Maray! Ay, si kamot gayam! Ay, nagapwam! Apay nga itakalaing agparang! jakmat amon, anya tinapasamak kanyak, tata. Ha? Anya deta nang isita kandila nga igamaw, maray! Daytoy ti makagapo, no apay ajak amo ti mapaspasamak, tata. Anya! Manipod na alak daytoy akandila. Jak amon ti mapaspasamak. Ngem! Apay nga dapay lati apoy nangay! Jak nga rod maidep, tata Herman. Anya? Sana maidip ti apoy nga oray no puyotam? Saan, tata? Ha? Nan, siyak man ti mangidip iti apoy. Adtoy. Ay na, Ay, ay sos! Saan ang naidip ti apoy tinangisit a kandila? Ay, na, siyak man matimang puyot. Adtoy, tata Dogan. Ha! Ay na, ay, saan mata naidip? Ay, saan nagagangay day ta a kandila? anya ngay nga rod taramidin tayo ti dayta kandila. Anay ko, nagsakit. Anya ti inaramid mo kanyak, Mang Cake. Mariknam gayam ti sakit ti postipagay, Hercules! Nagsakit mo tanday tangay baot mo kanyak. Awan serbe dagitinwang iti bagay. No na ito'y ipostipagay, ti baot ko kanin ka. Nagsakit at talaga. Daytoy pay! Anay ko maman. Jak manusan ti sakit na. Daytoy lagayam ti katukan mo, Hercules! Apay amariknak ti sakit na. Naidumduma day tanga ipos ti page. Ala, itadman kanyak ti babato, Hercules! Jak kayat. No di mo pa'y laitad, basnutan ka manan, babaan daytoy ipos ti pagay! Anya? Daytoy pa'y... Anay ko! Nagsakit at talaga! Daytoy pa'y... Huston! Nagsakit ti bagay! Gapu iti day tanga ipos ti bagay! Itid mo kini Hercules dayta kandila, maray! Sige, Tata Herman. Umay ka, maray. Mapantay tayan da Hercules. Ngam, pinanawa kita ni Hercules, Tata. Amangan kanuno mairaman na kiti panaglaban da iti mangmangkik. Ha? Ay, delikado ng agpaiso. Mang panunot tayo langin iti mabalin tayong aramidin iti dayto akandila, Tata Herman. Ay, mudtoy man kiti dayta kandila, maray. Adtoy, Tata. Ahap. Ibad-bad ko lang ang agastoy. Ha? Tata, Ha? saan lata may dap ti apoy na? Karkar na talaga daytoy. Sana maidip ti apoy. Anya ti aramidin tayo, Tata Herman. Nilang Hercules ti makaidip iti daytoy akandila. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem! Diyo liway na dinggem, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapauluan! Tinangisit a kandila! Dito'y drama tayo!
Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.